Dups. Bawakan oleh-oleh ya, Pak. Oke, siap. Oh ya, Pak Ama.